Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 25 шықәса ҵит Приднестровиа ареспублика ахьыԥшымра рыланаҳәеижьҭеи. Ари аныҳәа иахьа иазгәарҭоит Аԥсны. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аиашьаратә республика аҟнытә аделегациа. Уи инапхгара азиуеит аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Улитка. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аиҩызареи аицхыраареи рыбжьоуп аҩ-тәылак ахьыԥшымра амҩа лырхижьҭеи. Ахьыԥшымра амш Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика иқәынхо ирыдныҳәало атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ҩ-тәылак русеицура аԥеиԥш бзиа шамоу. Я рад вас видеть именно в этот день здесь, у нас, в Абхазии. Я поздравляю вас и народ Приднестровья с 25-летием. И уверен, что у нас очень большие перспективы. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Улитка атәыла ахада иҭабуп ҳәа иаҳәауа иазгәеиҭеит ахьыԥшымра аныҳәа шеицазгәарҭо Аҟәеи Тирасполи. Уи ишарҵабыргуа уаанӡатәии иахьатәии аимадарақәа рышьаҭа арӷәӷәара. Уважаемый президент, сегодня в Приднестровской Молдавской Республике проходит праздник. Сегодня празднует весь народ Приднестровья 25-летие со дня образования Приднестровской Молдавской Республики. Сегодня мы прибыли в Абхазию для того, чтобы вместе с народом Абхазии отметить этот юбилей. Ҩ-республикак реимадара арӷәӷәареи аполитикаҿы илшарақәеи рзы Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика анапхгаҩ иусԥҟала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ианашьан алшамҭақәа рзы аорден актәи аҩаӡара. Ари аҳамҭа ранаршьоит аполитикаҿы зҽалзкаауа аҳәынҭқарратә усуцәа. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахадеи Аиашьаратә Республика аиҳабыра рхаҭарнакцәеи еимырдеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Приднестровиатәи Ареспублика ахьыԥшымра рыларҳәеижьҭеи 25 шықәса аҵра аҳаҭыр азы имҩаԥган адкылара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, атәылаҿы иҟоу Приднестровиа аиҳабыра аделегациа. Аныҳәа аҳаҭыр азы агәырӷьаратә дкылара еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Приднестровиа ацҳаражәҳәарҭа. Атәыла анапхгара рнаҩс уи иалахәын аполитикатәи ауаажәларратәи усуцәа, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рыцҳаражәҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны иҟоу Приднестровиа ацҳаражәҳәаҩ Гарик Кәыпалба далацәажәеит 25 шықәса рыҩнуҵҟа Аиашьаратә Республика знысыз амҩа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Приднестровиаа рмилаҭ ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит Аиашьаратә Республика ахьыԥшымра амҩа ишану. Я ещё раз присоединяюсь к тем поздравлениям, которые прозвучали здесь. И от имени нашего абхазского народа разрешите ещё раз вас поздравить с этой юбилейной датой. Несомненно, Приднестровская Молдавская Республика состоялась. Она на пути развития, выстраивания самых тёплых добрососедских отношений с нашими государствами. И, несомненно, ещё раз хочу отметить, несмотря на все те препоны, которые создаются сегодня, отношения Абхазии и Приднестровской Молдавской Республики будут развиваться. Сегодня там, у вас, находится наша делегация во главе с вице-президентом и принимает участие во всех мероприятиях, проводимых в республике. Несомненно, все те процессы, которые происходят вокруг нас, вся тяжесть проблем, которая складывается в части, касающейся развития Абхазии, Приднестровской Молдавской Республики, Южной Осетии, Нагорного Карабаха, связано с тем, что не все до сих пор осознали, что мы государство, что мы стоим на пути развития своих государств, своих народов. И, несмотря на всё это, российская сторона, которая признала нас, содействует процессу становления нашего государства, и я не сомневаюсь в том, что такие же процессы будут в ближайшее время и в отношении Приднестровской Молдавской Республики. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Улитка иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны аныҳәа ахьрыцазгәарҭази иҟаҵаз адкылареи рзы. Хотелось бы, конечно, отметить те договорённости, которые существуют между Республикой Абхазия и Приднестровьем, о том, какие они были реализованы в начале самой сложной фазе. Это военной помощи, оказание помощи Республике Абхазия по защите не только своей жизни, но и свободы и построению своего государства. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Днестр аҿықәантәи ареспублика 25 шықәса ахыҵра идиныҳәалеит Евгени Шевчук. Адныҳәалараҿы ахәҭакахьала иазгәаҭоуп Аԥсни Приднестровиеи реизыҟазаашьақәа ганрацәала иахьҿио даараӡа уеигәырӷьаратәы иҟоуп ҳәа. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Приднестровиатәи ареспублика ахаҭарнакцәа ирԥылон ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа асасцәа ирыдиныҳәалеит ареспублика 25 шықәса ахыҵра. Аиԥылараҿы иазааҭгылан Аԥсуа университети Приднестровиатәи университети русеицура ҵакыс иамоу. Арҭ аҩҵараиурҭак 2007 шықәса рзы иаԥҵаз зхы иақәиҭу аҳәынҭқаррақәа руниверситетқәа рассоциациақәа иалоуп. Приднестровиатәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрезидент Степан Берил иеиҭеиҳәеит атәылаҿы аҵарадырра асистема еиҿкаашьас иамоу. Агәрахаҵарагьы ааирԥшит арҭ иреиҳау аҵараиурҭақәа русеицура ишацҵахо. Ара еибаҳҳәеит уажәы аиҿкааратә азҵаарақәа, ишԥамҩаԥааго ҳаԥхьаҟа абри ассоциациа аусура, уи акы, насгьы ишԥамҩаԥааго абри Приднестровиатәи ауниверситет аиубилеи. Даараӡа иаҳзыԥшуп, издыруеит, даргьы ҳазҿлымҳауп, аха ҳаргьы ҳазҿлымҳауп дара рҭагылазаашьа. Ҳаргьы иҳалшогьы рыгаҳажьуам, дара ишыҟарҵоз еиԥш, иахьа уажәраанӡа аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп, ауниверситетқәа мацара ракәымкәа, аҳәынҭқарратә Приднестровиеи Аԥсынтәылеи аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьазы аиқәшаҳаҭрақәа. Приднестровиатәи ареспублика 25 шықәса ахыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥысит афотоцәыргақәҵа. Иара убас гәыԥҩык Аԥсны политикеи ауаажәларратә усзуҩцәеи иранашьан ари ареспублика аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ихьыԥшым Приднестровиатәи ареспублика 25 шықәса ахыҵра иазкыз ацәыргақәҵа шьақәгылан ҩ-хәҭак рыла. Актәи, Приднестровиа иақәлоу захьӡыз аҿы еидкылан, еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аус зуа 25 шықәса зхыҵуа атәылауаа рфотосахьақәа. Аҩбатәи, зхы иақәиҭу Днестр аҟәараҿы захьӡыз ахь, ипрофессионалтәым афотоҭыхыҩцәа иаарышьҭыз афотосахьақәа рҟынтә иреиӷьыз цәырган. Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика иазку ацәыргақәҵахь иааит Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Аԥсны аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ара ахәаԥшцәа идырбан иара убас азҿлымҳара зуҭаша ашәҟәқәа, Приднестровиа аҭоурых, аҟазара, иахьатәи аҿиашьа уҳәа еиҭазҳәо ашәҟәқәа, иӡырган агәаларшәагатә ԥаратә дыргақәа, амаркақәа. Ҳара ҳҭоурых иахьынӡеиԥшу рацәоуп, иахьеиԥшқәоу рацәоуп. Дареи ҳареи аибашьра иахысыз жәларқәоуп, даргьы ҳа ҳаиԥш бџьарла ахақәиҭра ааргеит, рҳәынҭқарра иазааргеит, рыжәлар ирзааргеит. Иахьатәи амш рыдысныҳәалоит. Иахьа ацхыраара ахьырҭахугь рацәазар ҟалап. Ҳаргьы дара аибашьра аныҟаз абра ауаа рышьҭеит, уааԥсырала иҳацхрааит, бџьарла иҳацхрааит. Ҳаргьы иахьа абџьар аҭахым, аха егьыс иахьырҭаху аполитика аганахьалоума, аиашьара аарԥшны. Ацәыргақәҵа ашьҭахь 14-ҩык Аԥсны аполитикеи ауаажәларратә усзуҩцәеи иранашьан Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иара убас ари ареспублика ахада иусԥҟала Аиҩызара аорден ианашьоуп Приднестровиа Молдавиатәи ахаҭарнакра ахада Гарик Кәпалба. Жәларбжьаратәи аусеицура арӷәӷәаразы амедальқәа ранашьоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Амра Амҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иара убас ареспублика Ашьхатә Ҟарабах 24 шықәса ахыҵра инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит уи ахада Бако Саакиан. Уаҟа хәҭакахьала иазгәаҭоуп. Иахьа ареспублика Ашьха Ҟарабах аизҳара амҩа иануп, уи ахы рыланархәуеит жәларбжьаратәи апроцессқәа. Аԥсни Ашьха Ҟарабахи рыбжьара ишьақәгылаз аизыҟазаашьақәа шьаҭас ирымоуп аҳаҭыр еиқәҵареи, ацхыраареи, агәреибагареи. Аԥсны Ахада агәрагара ааирԥшит аиҩызареи аусеицуреи ртрадициақәа цхыраагӡас иҟаҵаны, ҩтәылак аԥхьаҟагьы реизыҟазаашьақәа шдырҿиало азы. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Артур Амқәаби Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә ҳәааҭаҟны Урыстәыла ахада ихаҭарнак Александр Хлопонини. Аиԥылара мҩаԥысит Москва. Артур Амқәаби излааицҳаз ала, аицәажәараан атуризм аҿиаразы афорум Аԥсны еицымҩаԥыргарц аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аԥсны аԥыза-министр иажәақәа рыла, Александр Хлопонин иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рнапы зҵарыҩхьаз аус шәҟәқәа зегьы шынагӡахо. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада идикылеит Ҭырқәтәылатәи апровинциа Қаџьаели анапхгаҩы Ибрагим Караосманоглы Измит ақалақь ахада Невзат Дагани. Асасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Ҭырқәтәылеи Аԥсни рекономикатәи, рыхәаахәҭратә еимадарақәеи рырӷәӷәара аҵак ду шамоу. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа ануадаҩызгьы, ҩтәылак рекономикатәи, рыхәаахәҭратәи еимадарақәа еиԥҟьара рықәмызт. Агәыӷра ааирԥшит урҭ ҳаԥхьаҟагьы иҵегь рышдырҭбаап ҳәа. Ибрагим Карасманоглу Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит Аԥсны араионқәа рахь аныҟәара атәы. Ахәҭакахьалагьы иҳәеит апровинциа Қаџьаели ақалақьқәа руаки Очамчыреи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара азы агәҭакы шрымоу. Ҳара Очамчыра араион анапхгара наҳаԥхьеит октиабр 30 рзы иазгәаҳҭо ареспублика амшныҳәахь. Ҳаигәырӷьоит ԥхьаҟатәи ҳусеицура азҵаарақәа рылацәажәаразы аҭагылазаашьа ахьҳауа ҳәа азгәеиҭеит уи. Асасцәа Рауль Ҳаџьымба ирзеиҭеиҳәеит Қаџьаели ишынхо 30 нызқьҩык рҿынӡа аԥсуаа, уаҟа аус шауа аԥсуа культуратә центр. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иара убас акультуратә еиҭныԥсахлара азҵаарагьы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев Ҭырқәтәыла иусутә ныҟәараанда дааит хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа ахьынхо ақалақь Сақариа. Уи диԥылеит ақалақь аҿы иҟоу аԥсуа культуратә центр аиҳабы Орал Бганба. Урҭ реицәажәараан Бганба иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа шадгылоу Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыҿиара. Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Сҭампыл диԥылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Инар Гыцба. Абри атәы аанацҳаит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра апресс-маҵзура. Агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Егры ахысра аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра рзы аамҭала иаанкылоуп атехникатә мзызқәа инарымадан. Уахь иаҵанакӡом Аԥсны аус зуа жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа русзуҩцәа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны иаҭаар рылшоит агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ Ԥсоу ала. Уаҵәы, сентиабр 3 рзы, ауаажәларра аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал. Аԥсыжра аиҿкааразы аиҳабыратә комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 14 сааҭ рзы Аҟәа, Чачба имҩаду арҿиаҩы дахьынхоз аҩны азааигәара. Уахатәи ҳапрограммаҿы раԥхьаӡа акәны ишәҳарбоит жәлар рышәҟәыҩҩы аҵыхәтәантәи иҿцәажәара. Аҟәа аусура иалагеит арҵаратә центр ҿыц «Академиа». Уаҟа англыз бызшәа, аҭырқәшәа, аурысшәа, аԥсшәа рҵареи, иара убасгьы еицырдыруа жәларбжьаратәи аҵараиурҭақәа рҭаларазы аԥышәарақәа рҽазыҟаҵареи рзы алшарақәа аԥҵоуп. Ацентр аус ауеит ашәахьа инаркны ахәашанӡа. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык хынтә. Иахьа Академиаҿы иҟан ҳкорреспондентцәа. Ас еиԥш абызшәақәа рҵаразы аҽазыҟаҵаратә центр Аԥсны ираԥхьатәиуп. Ари ахыбра аҩныҵҟа иҩналаз аҽа дунеик ахь днанагоит, арҵаратә процесс ахьымҩаԥысуа ауадақәа рыхьӡқәа рхуп, ирҵоу абызшәақәа рҳәынҭқаррақәа раҳҭнықалақьқәа. Араҟа аҳра ауеит аҵарадырра, ацентр аартра ахықәкы хадақәа иреиуоуп аҿар разыҟаҵара иҵегь ашьҭыхра, урҭ жәларбжьаратәи анормақәа ирықәшәо адыррақәа рыҭара. Ацентр аартра ҳгәы иҭаҳкижьҭеи ԥыҭраамҭак цоит, аха иахьанӡа иаҳгеит аҵыхәтәантәи ԥшьымш, ԥшьымз-хәымз рыҩныҵаҟа аусура ҳнапы адаҳкылеит иӷәӷәаны, иаҳҭахын абра аҵаҩцәа аҵара иааиуа ашә ианаахыҵлак инаркны, абра аҵара ргәаԥхаратәы, убас алшара раҳҭаратәы ҳаҿын, гәыӷра ҳамоуп иахьа абра иааиз рызегьы иргәаԥхеит ҳәа. Академиа аартра аԥшьгаҩ, уи аиҿкааҩцәа руаӡәк Ирина Ҷкадуа лыԥсҭазаара зегьы аҵарадырра иазкуп, лара англыз бызшәазы дырҵаҩуп. Ирина илҳәоит ишылҭаххаз ззанааҭ бзианы издыруа ауаа рдырра ҳаракқәа аҵаҩцәа ирымардартә еиԥш алшара бзиақәа аԥҵара. Аҿар еилыркаауеит аҵарадырра ҵакыс иамоу, урҭ аҵара ргәацԥыҳәоит, сара исҭахын дара ҳрыцхраарц ҳәа азгәалҭоит лара. Убри аан иҳәатәуп араҟа аҵарахә иааџьаушьартә ишымариоу. Ихадароу даҽакгьы, академиаҿ астудентцәа рҵара аныхдыркәшалак анаҩс, урҭ ирҭиуеит Ҭырқәтәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы аԥышәарақәа. Жәларбжьаратәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа иҭалар зҭаху ахәыҷқәа абра иҳадҵааланы аԥышәарақәа рҽазыҟарҵаларатәы алшара раҳҭоит. Насгьы ҿырҳәалатәи, ҩыралатәи аиҭагарақәагьы ҟаҳҵоит. Милана Аԥшьлаа арҵаратә центр академиаҿы аԥсуа бызшәа длырҵалоит. Арахь уажәнатә рҽанырҵахьеит 50-ҩык иреиҳаны астудентцәа. Урҭ реиҳараҩык абызшәа здыруа, аха уи аҩаӡара иҵегь ашьҭыхра зҭаху роуп. Иҟоуп зынӡа иззымдыруа, ҿыц аҵара иалагоугьы. Милана Аԥшьлаа лажәақәа рыла аԥсшәа ддырҵалоит иҷыдоу апрограммала. Ҷыдала аус дауло аԥсуа гәыԥ аҿы аметод ҿыцқәа, ахархәага ҿыцқәа рыла аус адауларц хықәкыс иҳамоуп. Хықәкыс иҳамоуп иара убас аԥсшәа адырраҿы ауадаҩрақәа змоу иҵегьы инацҵаны ацхыраара рыҭара, мамзаргьы аԥсшәа здыруан, аха здырра иҵегьы аҩаӡара ҳаразгарц зҭаху рзыҳәа хаз ҷыдала аус рыдулара. Қәеиза Кәыҿба илхыҵуеит 16 шықәса, лара ԥшь-бызшәак лдыруеит. Ари ацентр аҿы Қәеиза англыз бызшәазы илымоу адыррақәа еизлырҳалоит. Аҭыԥҳа лажәақәа рыла, Ҭырқәтәыла иреиҳау аҵараиурҭа дҭаларц ауп. Уаҟа аҵара рҵоит англыз бызшәала. Убри аҟынтә жәларбжьаратәи аԥышәарақәа аԥықәсларада рыҭираз англыз бызшәазы лхы аус адулара лгәы иҭоуп. Ҭырқәтәыла ауниверситет сҭалар сҭахуп, урҭ аԥышәарақәа сҽазыҟасҵоит ара. Сызҭало ауниверситет аҿы англыз бызшәала аҵара рҵоит, ааи, уи азы англыз бызшәа иӷәӷәаны издыруп. Арҵаратә центр «Академиа» аус ауеит ашәахьы инаркны ахәашанӡа, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык хынтә. Агәаҳәара змоу, аинформациа нарҭбааны еилыркаар рылшоит 725-65-65 аҭел аномер ала. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь иалоу арахә идырҿио амашәыри иҟарҵо аԥхасҭеи акырынтә иалацәажәахьеит ақалақь аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иацы адырра амш аҽны аҽаамҭанык еиԥшымкәа арахә рацәаны ақалақь иалан, урҭ зегьы ақалақь анхамҩа ҷыдахь иазырцеит. Арахә ақалақь аҿы иаҭыԥым, аха иахьанӡа ари апроблема ӡбашьа амам. Иҷыдоу аусбарҭақәа аусзуҩцәа рҽазыршәоит арахә амҩаныгара, аха аԥшәмацәа иаадырԥшуеит агәынамӡара. Иацы хылаԥшрада аҳҭнықалақь иалаз 25 хы арахә еидцаланы инарцеит ақалақь анхамҩа ҷыда иахьаҵанакуа. Рырахә ангәарымла, уи иахьыҟоу гәҩарас иҟазҵаз аԥшәмацәа арахь иаан ахәылбыҽха ахараԥса 1500 мааҭ ршәан иҿырхит рыжәқәа. Абас абар кыр шықәса. Ԥшӡоит иаамижьҭеи. Изакәи иаам? Сырахә. Иазы ахы. Сышәырӡеит, сышәқәа ҩбаӡа. Шәара иҭакқәо рҿы шәа шәтәы аӡами? А, не, иаҳӡам, иаҳӡам. Ара в моих город не выходит. Арахә ззыну ауаа ахьынхо аҩнусбарҭақәа реиҳабацәа ирҳәоит, ауааԥсыра ишрабжьырго дара рыԥстәқәа ҳәра ақалақь ахь иоурмыжьларц, аха ацәажәарақәа лҵшәа рымамкәа ишцәажәароу мацара иаанхоит. Ари азҵаара ықәгылоижьҭеи акрааҵуеит, изныкымкәа, иҩынтәымкәа, ихынтәымкәа абраҟа иааркуеит, иҭаркуеит, аштрафқәа рықәырҵоит, аха анхаҩцәа ирҭахӡам арахә ақәгара. Иаҳҳәап, абыржәы 10-ҩык рырахә ркыр, убрантәи ҩыџьа ажәа ықәырҵоит аштраф анаҩс, ишықәырго ҳәа иқәыргоит, егьырҭ абас абри ала ҳҭаацәа ныҟәаҳгоит, ахш алаҳҭиуеит рҳәоит, иқәыргарц рҭахӡам. Город аԥсшьарҭа ҭыԥуп, ауаа аауеит ирацәаны, асасцәа ҳамоуп, ари зегьы арахә амҩа иануп, ирбоит, амашәыр ауроуеит, амашьына асыруеит, ари иаанкылатәуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, ажәларгьы даара аҳәара ҟаҳҵоит, рырахә ааныркылааит измоу. Арахә ақалақь рықәгара залымшахеит, рхыԥхьаӡара иазымҳауазар еиҵахом, иҳәоит ақалақь анхамҩа ҷыда аиҳабы Мац Џьынџьал. Ҳара ҳус вообще амусор ақәгала агород арыцқьароуп. Ари ҳрышьҭоуп, агород ҳазрыцқьаӡом. Агород ҳрыцқьарц ҳалагар арахә уиуа. Сгәанала, ӡбашьас иамоу, ма ишлатәуп, ма иқәгатәуп. Ԥхашьароуп агород аҿы. Аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп, арахә уиуа агород иалоуп. Иара иажәақәа рыла, ари апроблема аӡбара знапы иану русура дырԥсыҽырц ргәы иҭаӡам. Уаҳа иамуӡар, иааныркыло арахә рышьра иаламгар ада ԥсыхәа ҟамлар ауеит. Издыруада, нас ауаа рыԥстәқәа еиҳа ирхылаԥшуа иалагар ҳәа азгәеиҭеит уи. Аха макьаназы аҩнусбарҭақәа реиҳабацәеи анхамҩа ҷыда аусзуҩцәеи иахьатәи аиԥылараҿы ирыӡбеит ақалақьтә еизареи аиҳабыреи рахь аҳәара ҟарҵарц ахараԥса ахә ашьҭыхразы. Издыруада, усҟан ауааԥсыра рырахә аҳҭнықалақь иаларымҵар? Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амра шәҽацәышәыхьча. Избанзар, ишоурахоит, аҳауа ԥхара ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәтәи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иааиуа иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны маҷк аԥҭақәа хылоит, аха ишоурахоит, аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп, аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 26 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уахынла 21, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит, Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Очамчыра уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, Пицунда уахынла 21, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 34 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, шьыжьнаҵы амшын аҟны аԥсыӡқәа убозар, амш бзиа иазҳәоуп. Аԥсыӡқәа амшын иҭыԥо иалагар, ақәа леиуеит рҳәоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.